Сире пирӗн час-час курас килет, ҫулталӑкне пӗрре кӑна мар. Уявсем пирӗн хӗрарӑмсен кунӗ те пулать, арҫынсен те пур пирӗн Ҫӗнӗ ҫул уявсенче сире яланах тепӗр хатӗр пулма. Мӗнле калас, сывлӑх ӗнтӗ халь пирӗн хам та ӗнтӗ пенсире чи хакли пирӗншӗн. Сывлӑха упрӑр. Пирӗн чӑвашсем калаҫ ӗҫлесе ҫӗнтермест тесе эпир чӑваш халӑхӗ ӗҫчен халӑх. Ялан хусканусем, килте хваттерте ларнипе шӑв-шав хытать халь. Аслӑ ҫул ҫулсем ӳссе пынӑ май халь тата шутласа тупнӑ йӗлтӗр патаккисемпе ҫӳреҫ ҫамрӑксем те, ваттисем те. Мӗн? Пирӗн сирӗн унта пурин те пахча пур пулин те пирӗн хамӑрӑн та пахча пур. Пахчара васкамасӑр, вӑй ҫитнӗ таран ҫав пек, мӗнле калас, тулӑх апат туса илмелле пултӑр. Кӑҫал ҫул лайӑх пулчӗ. Мӗн, эпир ялан сире кӗтетпӗр. Ӗнтӗ кунта ӗҫлеп пуль-ха, ӗҫлеттерсене. Галина Михайловна, эсӗр коммерсант. Сирӗнсӗр мӗнле ӗҫлеттӗр? Тепӗр хут ҫав пек